Қайырлы күн. Бүгінгі күндеріне сәттілік тілеймін. Бүгінгі өтетін оқу қызметіміз математика негіздері. Күндегідей алдымен шаттық шеңберін айтып алайық. Қуанамын мен де, қуанасың сен де, қуанайық достарым, арайлап атқан әр күнге. Балалар, ендеше сабағымызды бастайық. Сабағымызды бастамас бұрын жыл мезгілдерін еске түсірейік. Ендеше жыл мезгілдерін қайталап сонымнан айтындар. Жаз, қыз, күз, көктем. Жарайсыңдар балалар, естеріне түсті ме? Тәулік бөліктеріне таң, түс, кеш, түн жатады. Таң атқан кезде күн ұясынан шығады. Таңертең ұйқымыздан тұрып тісімізді жуамыз. Түсте күн жарқырап шығады. Түсте далаға шығып ойнаймыз. Кешкісін күн қайтадан ұясына батады. Кеште теледидар қарап ойыншықтарды жинаймыз. Түнде жұлдыздар, ай шығады, жарқырап тұрады. Түнде тісімізді жуып, ұйқыға жатамыз. Қолды көкке көтеріп, самал жел болып естейік. Таң, түс, кеш, түн. Жарайсыңдар. Балалар, мұқият тыңдап, бүгінгі сабақты естеріне сақтадыңдар деп ойлаймын. Ендеше бірге бойымызды жазып, сергіп алайық. Аптада бар жеті күн, дүйсенбі мен сейсенбі, сәрсенбі мен бейсенбі, жұмасенбі жексенбі. Дүйсенбіде он шақты, біздің қызыл мон шақты, сейсенбіде үй ойнап, қонақ қылдың құршақты. Жеп салдым қорада, сенбі күні ертегі, айты әжем әртүрлі. Жарайсыңдар балалар, бойымызды біз сергітіп алдық. Мен сендермен ойын ойнағым келіп тұр. Балалар, ойын ойнауға қалай қарайсыңдар? Керемет, ендеше мені мұқият тыңдаңдар. Ертеңгісін тұратын, төсегімді жинайтын, айтыңдаршы балалар, бұл қай уақыт болатын? Бұл таң уақыты. Жарайсыңдар балалар.
Сабак окуп күнде мен ойыншыктар мен ойнаймын. Айтыңдаршы достарым, бул кай кез деп ойлайсын? Балалар, бул кай кез? Дұрыс айтасыңдар, бул төс мезгілі. Үйге келіп теледидар көремін, ойыншықты мен жинап. Айтыңдаршы достарым, бұл қай уақыт деп ойлайсын? Жарайсыңдар балалар, бұл кеш мезгілі. Беті қолды жуатын, тісімді де жуамын. Ұйқыға мен жатамын, қай мезгіл ол болатын? Жарайсыңдар балалар, әрине түн мезгілі. Бүгінгі өткен тәулік бөліктері мен апта күндерін жаттап аламыз. Сау болыңдар балалар, бүгінгі күндерің сәтті өтсін.